Pura ini, ya, kita menghirup udara yang segar, sangat segar, dan ditambah ada sumber mata airnya untuk bisa kita minum langsung. Begitu setelah naik di sini, kok rasanya gimana ya? Sebelum aturan di Pura Buah ini, ada sebuah tradisi yang memang unik di sini, yaitu tradisi membuat plemong. Nah, seperti apa membuat plemong? Dan kemarin adalah H-1 adalah pesta plemong. Jadi semua pada membakar plemong untuk dihaturkan ke Pura Buah. Di sini istilahnya maturan sari sebagai rasa syukur kepada Ida Betara Sri, Ibu Pertiwi, atas karunia-Nya lewat hasil panen berupa padi dan hasil sawah lainnya, juga kebun. Untuk videonya silakan cek. Oke, sekarang saya mau ke tempat salah satu yang lagi buat plemong. Untuk hari raya, hari raya ini ditujukan untuk bagi subak, subak dalam artian dicari-cari lah gitu. Oh, ya. Pirang kilo nih, Bu, ini, Bu? Apa nih? Melemong nih. 25. Siapa nak melemong? Oh, ditu situ, Bu. Nah, kita lanjutkan perjalanan menuju Pura Buah. Oke, jadi kita naik di sini nih seperti melewati beberapa bukit. Oke, jadi kita sudah sampai ya? Bukan kan? Nah, jadi kita sudah sampai lagi, mungkin sekitar 100 meter, kita sudah sampai di Pura Buah. Bagaimana kesannya setelah sampai? Melelahkan. Melelahkan, tapi tetap semangat. Gimana? Semangat. Semangat. Situasi di pura yang begitu adem, yang, nah, ini kita sudah dekat. Oh, ini aja nih. Semangat ini kan. Berapa kali ke sini? Berapa? Satu kali. Satu kali. Wah, tetap semangat. Nah, di sini sudah ada beberapa pemeda atau warga yang sudah sampai duluan. Nah, ini para warga atau ibu di sini yang menghaturkan plemong. Ya kan? Iya, plemong. Plemong. Nah, ini plemongnya. Oke, inilah dia Pura Buah. Pura Buah ini ada di Gunung Buah, di Dusun Lilin, Giri Tembesi, Kecamatan Gerung, Lombok Barat, NTB. Ini ada satu pelinggih yang memang pelinggih dari penglingsir yang sampai saat ini masih seperti dulu. Jadi masih berbentuk pelinggih lawas, artinya kuno, tua. Nah, di sini juga ada satu pohon beringin yang besar yang dipakein kain poleng. Nah, di sini warga biasanya menghaturkan setahun sekali untuk maturan sesari. Tetapi setelah itu juga ada maturan nunas yéh atau meminta hujan jika saat menanam atau musim bercocok tanam. Nah, di sinilah warga untuk nunas yéh juga maturan sari menghaturkan rasa bersyukur limpahan hasil panen. Oke, jadilah ini dia plemong atau kue tradisional yang kemarin kita saksikan bersama. Saya liput videonya, proses pembuatan dari plemong. Jadi kemarin adalah pesta plemong. Jadi tradisi plemong untuk diaturkan di Pura Buah ini. Jadi kemarin semua warga yang nangkil ke sini, yang aturan sari itu membuat plemong untuk dihaturkan di sini. Nah, proses pembuatan plemong juga sejarah kenapa plemong yang diaturkan. Seperti itu. Nanti kita juga akan menanyakan kepada penglingsir sejarah dari Pura Buah ini, kenapa masyarakat lilin ngaturan sari atau ngempon pura di sini. Swastiastu. Om Swastiastu. Kebetulan saya bersama penglingsir di sini dan kebetulan juga lagi membuat plemong. Nah, ini pas sekali nih, langsung ketemu sama penglingsirnya juga langsung membuat plemong. Nah, Swastiastu, Jero Mangku. Swastiastu. Oke, apa napi gatrané jagi kamargiang, jagi katakénan? Nah, niki kan mangkin tradisi melemong kan ngéten nggih, Jero Mangku nggih. Oh, nggih, nggih. Melemong niki kan sebuah tradisi di warga kita di Lilin. Pengen tahu sejarah melemong nih apa sih sebenarnya, filosofinya punapi niki, Jero Mangku, nunas niki kan wejangannya. Riin titiang matur suksma pang banget, ya, parindikan sané menawi titiang kurang lengkap utawi kurang memenuhi isi hati. Jadi untuk filosofinya kata dari melemong, melemong itu sudah termasuk ngelemokin. Nah, itulah melemong. Nah, dalam artian setiap melakukan melemong itu biasanya setelah panen pantun di carik. Nah, setelah panen pantun di carik, setelah panen menyimpan pantunnya di lumbung. Nah, jadi setelah penyimpanan di lumbung itu harus disertai dengan adanya upakara melemong. Tindak lanjut masalah melemong, karena pada saat setelah kita, apa namanya itu, pemanenan padi di sawah, kita juga selalu mengadakan upacara dari awal, dari pembukaan cakangan, artinya pembukaan air, sudah kita ngwéntenang istilahnya itu mabiu kukung. Nah, dari istilah itu berlanjutlah sampai ke pemanenan juga kita ngadakan upakaranya untuk penanduran pantun ring carik. Nah, akhir panen utawi setelah panen. Nah, jadi setelah panen kita juga mengadakan upacara. Sebelum panen, sebelum pemotongan juga kita ngadakan upacara, istilahnya nepengan. Sama juga tujuannya itu adalah kita tuh permisi kepada Sang Hyang Pertiwi. Nah, jadi begitu kita nepengan untuk mulai memotong padi, sudah kita permisi kepada Sang Hyang Pertiwi. membuat tanda terima kasih dengan adanya upakara yang sewentennya itu istilahnya nepengan. Pada saat itu juga ngwentenan sekah. Yang namanya sekah itu adalah tempat wewantenan sementara di carik. Sekaligus ngwentenan, kawentenan pembuatan penjor. Nah, punika indik kawastanin nepengan. Nepengan. Nah, raris sampun mapupul pantunnyane makasami, taler ngwentenan upacara. Sampun mapupul. Nah, nika sewates istilahnya nika ngerauhan Ida Betara Sri. Istilahnya itu Betara Sri itu supaya pupulan padi nika becik langgeng utawi mapupul sesarin Sang Hyang Sri mapaica ring sewengkonin sane nandur pepantunan. Nah, risampun mengantukan pantun utawi ngantukan nika jagi nyimpen ring lumbung. Nah, niki pidadosan ngwentenan malemong. Ngwentenan malemong taler nunas paica ring betara betari ring subak, ring pelinggih subak. Utawi ring Sang Hyang Ulun Danu. Sapunapi antuk punika? Duaning setiap ngwentenan jagi penunas penanduran rauh mangda istilahnya nika madue penghasilan, beliaulah tempat kita ngelungsur untuk mendapatkan apa yang kita kehendaki, khususnya di pepantunan ring carik. Nah, antuk punika, kawastanin malemong nika menawi ten patuh pidadosan istilah nika tanda terima kasih setelah ngwentenan malemong raris ngaturan ring Pura Subak utawi ring Pura Ulun Danu. Menawi wantah sampun ngamargiang istilahnya nika ngaturan upakara upacara ring pelinggih Ulun Danu, ring tepengan punika rasa terima kasih itu sangat besar utawi mageng kerahayuan dan kerahajengan sane katiba ring padewekan makasami sane ngwentenan nandur pantun ring khususne ring cecarik. Nah, sapunika. Nah, jadi makecutet sane marupa tetujon-tetujon makasami petani druene nika, tetujone nika nunas sesari mangda jenek. Utawi nunas sesari mangda jenek, taler istilahnya nika penebasan utawi tanda terima kasih, maturan palemong. Nah, nikalah sane kawentenan malemong. Malemong. Nggih. Nah, nikalah minakadi niki saking ngriinin saking H-1, benjang purnama mangkin sampun ngwentenan pembakaran palemong. Nggih. Jagi mungkin napi kurang yang pas, silakan dados takenan malih. Nggih. Suksma niki, Jero Mangku. Nah, niki kan panen niki kan ten setahun sekali. Sekadi mangkin kan 3 bulan sekali kan sampun, atau 4 bulan kan kenten. Nah, apakah setiap 4 bulan nika harus malemong? Nah, minakadi sane sampun kamargiang ring sewengkon sane sampun katrima saking riin, saking pelingsir-pelingsir ragane makasami, nika gumanti wali sasih. Wali sasih ada. Nah, ring sasih sane rauh minakadi puniki, gumanti ring tepengan rika genah ngwéntenang malemong dados pidadosan nika puja wali apisan utawi awarsa apisan. Nénten sanunggil nandur pepantun. Nénten. Nika tanda terima kasih sané kawéntenan awarsa apisan. Pisan. Kuanten wénten taler reruntutan yang sané kamargiang, minakadi menawi téh saking pinunas sampun minakadi wéntenan istilahnya nunas toya, nunas istilahnya nika minakadi riki nunas yéh. Nunas yéh. Nunas sari. Anika taler kamargiang upakara kuanten nénten ngwéntenan malemong. Sawates sawéntené sané prasida antuk margiang. Punika. Nggih. Nah, niki mangkin kan niki mamargi nunas sari niki kan kénten wastané nggih, nunas sari ngaturan palemong kan kénten. Nggih. Nah, sekadi mangkin niki sané niki nénten nunas sari, malah maturan sari. Oh, maturan sari. Oh, sané niki kawastanin maturan sari, raris istilahné nika minakadi kinucap nika dados tanda terima kasih. Tanda terima kasih. Nah, antukan punika kalau nunas itu meminta, kan, kalau nunas itu meminta, sesari memohon itu. Itu sedurung, ya. Sebelum. Maka sedurung wéntenan maturan sari minakadi sané kamargiang sané mangkin. Wéntenan sané kamargiang nika taler mabéda-béda. Wantah nunas sari menawi teh tegep antuk pejatian utawi apirang. Wénten wantah maturan sari nika magengan kidik menawi sané dandanan. Dandanan. Nah, niki kan mangkin bénjang niki kan maturan sari, kan kénten ya, mematuran sari atau mempersembahkan, kan kénten ya. Mempersembahkan. Nah, niki kan jatuh pada purnama sasih Sada. Kan bénjang kan sasih Sada. Nah, maturan sari niki sareng maturan plemeng niki apakah mesti ring purnama sasih Sada? Napi lianan dados purnama, napi kénten niki, sané sampun kamargiang, sané sampun kamargiang sanunggil warsa nika nénten jaga manti sané punika. Kuanten wénten sané sanunggil sasih Kasa. Nah, antukan punika ngwéntenan upakara sané malih magengan malih nika ngwéntenan maturan sari ring Ponjol utawi ring Ulun Danu Ponjol. Nah, nika gumanti malih magengin. Nah, sané kamargiang sané mangkin nika marupa ring subak kelompok. Nah, wantah nika ring Ulun Danu Ponjol ring pusat nika kamargiang sanunggil purnamaning Kasa. Nika sami sané wénten ring banjar druéné niki ring lilin sareng-sareng maturan sari. Nunas amertan Ida, amertan salianin Ida. Nika ring Ponjol, nika sanunggil purnamaning Kasa. Nika. Nah, nika berarti nénten, sampun kasirat nika, sampun kasirat. Sampun kasirat sanunggil purnamaning Kasa. Ngwéntenan nika. Nah, wantah niki ring kelompok subak, subak taler, subak kelompok, kan. Wantah nika kumpulan dari kelompok-kelompok. Kelompok, nggih. Wantah niki ring kelompok-kelompok masing-masing. Tergantung dari, kénten deh. Artinya di mana cariknya atau sawahnya berada, drika ampun kelompoknya kan, kénten nggih. Kelompoknya wénten, subaknya wénten pelinggihnya setiap kelompok. Oh, kénten. Nah, niki bénjang niki kan matur bakti atau maturan sari niki kan ring Pura Buah. Nggih. Nah, ring Pura Buah niki kan genahnya ring Gunung Buah, kan kénten nggih? Gunung Buah. Nah, napi niki kaitannya sareng subak niki? Kan kénten? Sangat intim, sangat erat kaitannya dengan subak. Karena punapi nggih? Pengawit genah sané ngwéntenang palinggih subak utami ring banjar druéné niki ring lilin ring Puspakerta, Puspakerta ya? Nggih, Puspakerta. Ring Puspakerta nika gumanti ring Pura Buah sané paling riin. Nah, duaning punika nyandang pisan nika kamargiang senunggil awarsa pisan. Senunggil awarsa pisan. Nika ring Pura Buah. Nah, sakéwanten, sakémaon, antukan menawi téné sami kelompok nénten utawi madué kapialang, dadosé sami kelompok, riki kan wénten tiga kelompok. Tiga kelompok riki ring kelompok Celuk Mata, kelompok Celuk Pintu, kelompok Celuk Mamba. Nah, nika apisanan taler ke Pura Buah. Nanging menawi téné durung sepel, kesepakatan nika durung sepel, utawi mandéning wéntenan istilah kedendaan-kedendaan menawi anuné nika mangda mrasidayang, napi wastané sepel nika. Nah, sementara sané ngamargiang nika wantah Pura Celuk Pintu muah Pura Celuk Mamba. Nggih, kénten. Nah, niki tradisi mlemeng niki kan sampun turun menurun kan, kénten, Jero Mangku, nggih. Nah, niki apakah maturan plemeng saja atau bisa dalam, kenapa harus plemeng kénten? Aturin ring kénten niki, ring Pura Buah atau ring Pura Subak yang lainnya. Kenapa harus plemeng dalam bentuk plemeng kénten? Oke. Nah, indik upakara plemeng niki disertai dengan upakara yang lain. Khususnya wantah plemeng niki, titiang polih taler sentilan akidik saking anak lingsir sané sampun riinan. Wantah mlemeng tanda terima kasih niki ngwéntenang nika gumantiné nénten ring pagenahan minakadi puniki. Nah, nanging wénten ané sané ngamargiang ring pagenahan kadi puniki pembakaran plemeng nika mangkin ring carik taler malih madudus. Sané pas nika wantah mlemeng nika gumanti ring dija genah panén pantun, ring nika genah mlemeng. Nika menawi téné tanda terima kasih sangat besar pisan ring betara-betari, ring Sang Hyang Ibu Pertiwi karena telah menganugerahkan hasil yang sangat berlimpah. Nah, sehingga sebenarnya dengan adanya pemlemengan itu, rasa terima kasihnya merasa lebih mantap, lebih raket kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Itulah kayak. Makanya setiap waktu ini pemanenan pertama setelah sudah sampun istilahnya nika penyimpanan, ngwéntenang pemlemengan. Karena paling utama nika adalah ngwéntenang pemlemengan. Istilahnya nika. Dengan tanda terima kasih, di tempat itu pula ngwéntenang pembakaran, asli, artinya yang namanya pembakaran itu kan anglebur. Anglebur, nggih. Supaya kembali ke asal mulanya. Jadilah, apa namanya itu, yang bentuk sampahnya itu kembali ke tanahnya masing-masing. Dengan tujuan supaya tanahnya tetap kembali subur, itu kayaknya. Ya, oke. Artinya mengembalikan ke unsurnya, kan, ngéten. Unsurnya. Artinya sekaligus sebagai, apa tuh, menghaturkan kembali, kan, ngéten, nggih? Menghaturkan kembali. Oh, nggih, nggih, nggih. Makanya selalu diadakan di tempat pemanenan. Gitu. Nah, cuma nunas ampura pang banget. Kenapi ring genah? Nah, pertanyaan, nggih, nggih. Kenapi ring genah? Nah, nika menawi téné saking kekapihalangan pisan, nanging ngamargiang taler ring carik. Wantah moborin malih. Moborin. Bénjang. Bénjang moborin. Artinya sebagai simbolis, jadi gitu. Simbolis. Dados simbolisnya. Nggih, nggih. Nah, sapunika. Nggih. Indik pamelemong. Cek sekali niki, artinya tradisi niki. Nah, dumugi tradisi niki selalu kita jaga. Generasi penerus selalu ingat saking tradisi niki, artinya mengetahui makna, kan kénten. Makna. Panten istilahnya sekadi, napi wastane jak mula keto, kan kénten, ten uning napi maknanya. Maknanya. Punapi artinya, kenapa kita harus melemeng, kenapa artinya, ya artinya secara inti kan matur suksma niki, kan kénten, matur suksma atas Ida Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi. Nggih, kénten. Nggih, suksma niki, Jero Mangku, sampun niki, sampun paica wejangan atau istilahnya informasi tentang tradisi ring kita, ring Dusun Lilin niki, setiap habis panen wénten tradisi melemeng. Nah, untuk isinya niki, Jero Mangku, isi dari pelemeng niki napi manten niki? Artinya apakah boleh bebas? Artinya sekadi mangkin mungkin, apakah bisa di, mangkin kan isinya cuma ketan, apakah bisa di injin? Injin. Nah, apakah ditambah yang lain? Nah, yang lain. Nah, punapi niki jadi? Nah, indik penambahan ramsum yang lain menawi teh pateh. Antukan titiang matur minakadi sapunika. Indik sané kawéntenan nika, sané marupa pelemong nika kan wénten ketan sareng ketan injin masanten. Masanten. Keranjingan ring tengahing bumbung. Bumbung. Nah, ring tengahing bumbung. Nah, taler wénten sané ngruntutin antuk rangsum kacang-kacangan. Nah, utawi mangda kénak magendisin kidik. Puniki. Nah, antukan puniki. Indik titiang matur marupa santen nika sampun jelas pisan. Saking abian. Abian, kebon. Taler saking pertiwi. Pertiwi. Indik sané kacang-kacangan taler wénten ring tetanduran wénten ring cari. Cari. Nah, indik gendis taler, gendis nika gumanti tena saking tebu. Taler saking tanah pertiwi. Nah, duaning punika dados pisan ngrangsum antuk minakadi sané sampun-sampun kawéntenan. Pateh taler ngwéntenan istilahnya anglebur, anglebur indik pengembalian tanda terima kasih nika ring pertiwi. Pertiwi. Nika dados pisan. Nggih. Artinya semua ada filosofi yang terkandung dalam tradisi niki, pelemong niki. Nggih. Nggih, matur suksma banget niki Jero Mangku sampun ngicén niki arti dari tradisi puniki. Nah, dumugi niki tetap kelestarian sareng generasi ke generasi. Tanggal merah sekaligus purnama dan aturan sari di Pura Buah ini. Nah, ini baru berdatangan. Jadi ini terus akan berdatangan warga ke sini, terutama para generasi muda, para ini anak-anak, ini anak yang baru lahir kemarin juga bisa. Semangat, mantap. Oke, mantap. Berapa kali sini, Bang? Ya, kalau ke sini udah nggak bisa dihitung lah. Nggak bisa dihitung, dari kecil kita ke sini. Dari kecil. Mengaturkan pelemong namanya bahasa Lomboknya. Berapa kali nangkil sini? Nangkil sudah, oh, dari kecil sudah. Sudah nangkil sini. Beberapa kali sudah. Beberapa kali. Tapi yang paling ekstrem kan kita bawa motor cuma dua kali aja. Off-road ya. Ya, pakai motor. Pakai bebek. Bebek, tapi dimodif. Wih, mantap, semangat, semangat. Bebek mengalahkan KLX. Sama Pak Nyoman Agung. Pak Nyoman. Ya. Sebenarnya berapa sih yang ngempon Pura Buah ini? Yang ngempon berapa KK yang ngempon? Artinya berdasarkan seperti apa? 25. 25 KK. KK. Suka dukanya di saat musim hujan kita naik ke sini banyak pohon-pohon yang berduri, kalau bahasa saya itu namanya hanggom. Ada ket-ket. Di pura ini, ya, kita menghirup udara yang segar, sangat segar, dan ditambah ada sumber mata airnya untuk bisa kita minum langsung. Begitu setelah naik di sini, kok rasanya gimana ya, nyaman, karena suasana di sini nih udaranya segar dan asri sekali alam yang di sini. Suksma niki, ini bersama para pemuda, artinya tokoh-tokoh pemuda di sini. Memang di sini, setelah kita sampai di sini, memang suasananya adem sekali karena memang masih natural. Jadi pura di sini memang suasananya dan masih seperti dulu. Jadi tidak ada perubahan dan ini memang perlu dilestarikan oleh warga sini sehingga keasrian dan kesakralan dari pura ini tetap terjaga. Anu né. Langan desida. Anurunang sari. Sari. Dadi ngaturang panyubakti. Ratu Sang Hyang Maha Suci. Pangabakti titiang Ratu. Niki sampun matur bakti. Monas, mungkin jadi pamit. Nah, sedurung berpamit, biasanya di sini kita yang melungsur. Jadi makan bersama di sini, gitu. Kita akan lungsur apa yang kita bawa. Nah, nanti juga lungsur plemongnya. Tapi di sini biasanya pada membawa makanan sendiri. Nah, atau sudah lungsur yang ada di sana. Oke, jadi inilah keseruannya, inilah, apa namanya, kebersamaan warga di sini saat nangkil, saat ngaturan sari di sini. Nah, artinya sebagai rasa ungkapan matur suksma, terima kasih kepada Ida Betara sané sampun memberikan berkahnya lewat hasil panen. Oke, jadi kita lihat nanti pada makan bersama di sini. Matur suksma utawi mapamit. Om suksma sunyam sidi bawantu ya namah. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih.